mga product na pintas, Floritrias, taga ditoy, Baguio, Irisan. I'm 54 years old. Episode marketing. Mula strawberry sweet paste problema yun na PPS Solto PPS kat may sana akong gisilyo nga sumagapsak itong mulong timula yung gala at systemic and curative efek kan awal yang tibulong temula yun sarang tukiraso dua ngakot sara lahat pero nga ganon nasama din sa nagkalidad na produkto na iwarwaras krap na truly are my disciple, you will know the truth, and the truth will set you free. Mawayaway tayo, no amo tayo ti kinapudno. Ti kaya ti satanas, ti kaya ti enemy tayo, that we will remain in error and ignorance. Ti kaya ti satanas, kat hantayo maamuan, hantayo madiskubre, iti kinapudno, iti kinaimbag ni Apo Dios, ti panagayat na kada tayo, tapno hantayo nga agrespan, hantayo nga sumungpat iretang ayat, kat hantayo nga may salakan. Yung dapat maamuan tayo, na we need to be enlightened. Ito yung po tipanggapan na dati ang programa Adal Pamati Katoliko. Para kada tayo Katoliko, kan para kada iti amin na Krisyano. Tapos maamuan tayo iti panusuro ni Apo Dios, iti good news na, iti mensahe na, nga da iti Biblia, tapos nung maawatan tayo dito, kat ibiyag tayo, maadan tayo iti namnama apan na kaisalakan.
tataman kat May 20, 2023 into nabigat Apo kat iso iti solemnidad iti iuli ni Apo Isus sa dilangit. Tomorrow will be Ascension Sunday. This is a very important ken naragsak a piyesta iti simbaan tayo matlangin na iti daytoy kat solemnidad ken asawan nangato a piyesta importante a selebrasyon kada tayo kas Kristyano kas Katoliko. Intay man kumararag ket intay dumawat iti panangidalan ti Espiritu ni Apo Dios kas Kristyano mamati tayo diyan baga ni Apo Jesus, without me you can do nothing. Without the Holy Spirit, ng instrumento ni Jesus, tapos ituloy na iti pamindisyon na panangidalan na kada tayo awan ti maaramidan tayo. As a priest, that is what I believe, na lumuo ka padi, so nga dapat paidala na iti Espiritu ni Apo Jesus, Espiritu ni Apo Dios, iso ti Holy Spirit. Intay nga ron kumararag, itinagan ti Ama, kintianak, iti Espiritu Santo. Amen. Manan Apo Dios, iti retiro iti programa, kat akuan mi, mamati kami, ken iibkas mi iti panagyaman mi, panangigloria mi, panagdaydayo mi ken kakas may sa Dios, uray no talno persona, Dios Ama, Dios Anak, Dios Espiritu Santo. Wana po Dios, managayat kaunay kada kami, iso nga pinarson ti amin, pinarson na kami. Iti nagbasol kami, nagbasol ti lubong, nagbasol ti tao, kat nadusa iti patay, inbon mo ti bukukyo na, no tutuok matayin iti cross, tapno subutin na kami malipot patay ken baso. In kabrambakan into nabigat iti uli na sa dilangit, ilagit mi, nga isuna, umuli tapno ibaba na iti Espiritu Santo. Dawatan mi nga ron, at paiso pumababa iti Espiritu Santo, iti reto radio program, iti reto adal pamati, bendisyon na Apo Dios, dagiti agtengdengeg, Apo, luktam ka ti pampanunuta, ti puspuso da, tinakem da, mag-usap ko, the modern world, there's so much confusion. Adu dagiti madistismaya, dagiti pumapanaw, ti Katoliko simbahan, kapo iti naduma-duma arason. Nga po Diyos, sabi ko tamamuan mi ti kinapudno iti simbahan, kinapudno iti susurog, tapno madiskubre mi madiskubre na iti kinapudno na, kinapintas na, kinaimbag na, tapno maayat na, nga po Diyos. Bendisyon ng kumangaro dito yung programa, sa sinuman ti makatangay, kat ma-inspirado ka makatulong kadakwada iti panangibiyag da iti pudpudno o pamati. Dawatan mi mat iti panangbabat iti sa Santos mo nang naroon ni Birhen Maria, giso na ti modelo mi gapo iti kinapakakumbabana ken kinatudyo na ken ka. Kanang ihimblang mo iti modelo dagiti amin na tatatan sa pagma tagas kini sa museo amin dagiti tatatan katag balinda kan dawatan mo itinagan ni Jesus nga anak mo ken apo ni. Amen. Espiritu Santo. Amen. Okay. Into no next time mabigat ka pa iso apo ti solemnidad ti ina next time kat iso Pentecost o ti Espiritu na panagtampak agkararag tayo nito at nga we need Holy Spirit. So invited to you up for celebration of kat every ti unsod leaders spiritually dagiti related to the Holy Spirit movement because celebration. Dati talks, may explain no ano ti role ti Pentecost, iti biyag tayo kas Kristiyanos, kas Katolikos na, iti importante. Maligip to, the Acts of the Apostles, the instruction ni Apo Jesus, di na pumanpanong pa iti Jerusalem, urin umuli ni Apo Jesus sa dilangit, taurayan dati ibababa ti Espiritu Santo. Idibin mabati Espiritu Santo kadakwada, na empower da kat ijay nga, na itin kanyada, day sagot iti preaching, day sagot nga kasapulan na, tapno ikasabada iti Ebanghelyo. Naman iti dream tayo, ono dia iti panggapan tayo nga, no tayo kas Kristyano Katoliko, ag umong tayo, tapno kasladay na namin dagatin mo na Kristyano, kat they prayed for the coming down of the Holy Spirit. So as a diocese, as one church, as local church, kat day tamag kumati aramidin tayo, we gather during that time, tapno ikararagan tayo dagiti leaders tayo, dagiti papari tayo,
may barbaro nga administrador tayo ni Father Rolly Boyagan. Tapno sabi ko kas may mes sa simbahan, agbalin tayo ang napudno iti Dios, agbalin tayo ang nasingpet, agbalin tayo ang modelo, agbalin tayo ang bilag iti intay panangi waragawag iti sasao niya po dos ken panangibiyag iti bilbilin na. Mangrugi apo dito iti 7:30 in the morning at iti registration ken adan to ti misa ina in-invite ko ni Father Berlin ken mabalin siguro mga invite na tayo day barbarong administrator tayo tuno kayat na makikon-celebrate ijay na nagpintas dito yung celebration. I hope you understand the intention kaamsat na ito ina. So ti dream na tayo ito kat ijay akwan tayo be humble as a church that without the Holy Spirit nga mangidalan kada tayo awan ti maturong tayo. We need the guidance of the Holy Spirit. So together as one church, the more leaders, the more charismatic members nga maurnong during the time kat nagpintas kumanya May 28, 2023 next Sunday di jay so iti celebration iti Pentecost intay agkararag ag may mesa tapno ti Holy Spirit kumati mangidalan amin kada tayo agbulin tayo kumaan napakumbaba mamati nasingpet a Kristiano nasingpet a Katoliko modelo iti panangibiyag iti pamati dia itintay dawatan. The Holy Spirit can empower us. Amoy iti basketball ni Lebron for example no buyboya kanya no karashot isuna nga handa nga kaya nga matapalan kundi ipok ko de commentator kuno wow he is on fire kuno na kasi kuma iti datayo ina amoy may nga simbolo ti Holy Spirit ket de fire gapu itay nga aramidon na iti may sa tao no adda ti espiritu iti may sa tao kasla nga he is on fire hanga mapasardan iti igastan nga mangi waragawag ti sasaw niya po Dios ma-empower iso na kat masarangat na ken maabak na dagiti addictions na dagiti basbaso na so kasi iti epekto iti espiritu ni Apo Dios iti may sa tao iti may sa simbaan iti may sa apadi so agtitinulong tayo kat intay ikararag na sabi ko mata no niya ti inaramid ti Espiritu Santo iti imuno na kadagiti imuno na Kristiano aramid din namat kumakaratay. So all of you dear brothers and sisters, members iti charismatic movements, the many charismatic movements, groups in the Diocese of Baguio, you are invited. You are the ones who are to sponsor this. I am your spiritual director and I sincerely ask you, umay kayo iti dito yung tiyempo. Can all those mandated organizations in the Diocese of Baguio, umay kayo during this time, we need this. This is a time for us to come together and be united. Dito may sang aramidin ti Espiritu Santo. May sang Espiritu, may sa agaraw, may sa aturungan, may sang klase pa nagserbi. Ti Holy Spirit ti mamag-unite kada tayo. So maawan amin dagiti po problema tayo, no puway paiso, kanagpaiso at ti Espiritu ni Apo Dios ti mangidalan kada tayo kahupsat. Also the spirituality groups, prayer groups, also the amin ko mga devotees iti Divine Mercy, amin dagiti Legion of Mary, amin dagiti CWL, amin nga grupo ko maapo, umay kayo during this time, let us show to God that we are sincere in praying for our diocese. So diya po iti intention na daytoy celebration iti Pentecost. We sincerely pray that the Holy Spirit may really lead the Diocese of Baguio. Nagbalin tayo pudpud na simbahan, pudpundo ang mystical body of Christ, mabaan ka dagiti leaders and servants iti daytoy diocese. Iti pakaangayan na gayam daytoy kat ijay St. Louis School Center niya, ijay social hall da, ijay aula da. Basta ijay St. Louis School Center, ito'y Assumption Road, day baba iti cathedral, iti pakaangayan na daytoy celebration. Okay? So, come on, ibagayo ka dagiti gayam mo, umay kayo, makipasot, dito yung nakpinpindas na celebration tayo into no, May 28, Pentecost Sunday. Okay, t-shirt ko nga opening teaching, wano panglukat a panusuro, panglukat nga adal, i-share ko man dito in baga ni Blaise Pascal, na day mauwagan na Pascal's Wager. Nagpintas dito yung punto a pagpanpanunutan. Kakapsat kin Kristo, Pascal's Wager. Explain ko na ito, yung sakbay nga nag-explain ni Pascal man kat may sa idi nga philosopher, ya, idi 17th century, taga France apo na ito, so French, na, may sa iso na idi nga mathematician, physicist, kan theologian, kat one philosopher, iso na, philosopho.
Nainak edi 1623, natay edi 1662. So daytoy iti nangibaga iti daytoy nga Pascal's wager. Ano daytoy a Pascal's wager? I-explain ko niya ta ulitok makatulong daytoy iti meditasyon tayo no anya iti pamati. Kuna ni Blaise Pascal ya at ti nasilid tinalaing ti agpanpanunot a tao ket pilyen niya ti agbiag apudpudno nga adda ti Dios ken mamati ken agbiag sigon iti panamati na nga adda ti Dios. So kay nasawan ti tao nga pudno nga agpanpanunot mamati nga adda Dios. Ngem kasano ba daytoy na in kaso man nga awan met gayam ti Dios ket namati ka nga adda gayam ti Dios dagiti lang basit anay lubungan a bambanag iti maawan ken ka. Ngem no in kaso nga namati ka ket adda ti Dios mairanod ka iti agnanayon agunguna iti pamati sa dilangit nya ken mailisi ka pa iti agnanayon adusa sa di impierno. Asay explain ko ada iti dua a klase a tao dito lubong de mamati ken ni Apo Dios ken dehan nga mamati ken ni Apo Dios. Ket no mamati tayo ken ni Apo Dios ket intuntugayam ket awan mod gayam ni Apo Dios awan mod gayam ti eternal life. Awan tinaawan kanya ito kuna ni Blaise Pascal na awan tinawan adalang siguro basit ng awan ngam no in kaso adi ka namati pilosopo ka kat di ka namati ya ano ingkan kano kat intuntugayam matay ka kat adagayam ti eternal life adagayam ni Apo Dios majas ka gayam purpuno kayam dito aming insursurot ti kinakristyano then you lose everything ya isong kuna ni Blaise Pascal may mayat din namati kanjay haan nga mamati tano namati ka kat in kaso namati ka kat awan gayam ni Apo Dios awan gayam ti eternal life idi namati ka okay lang ta awan mo tinaawan ken ka nya so nga kasla okay lang nga namati ka ken awan ni Apo Dios ngam no di ka namati kat adagayam ni Apo Dios edi you lose everything nya in English kuna na dito kat if God does not exist such a person will have only a finite loss, some pleasures here and there, luxury, etc. Whereas, if God exists, they stand to receive infinite gains as represented by eternity in heaven, and avoid infinite losses and eternity in hell. So, ang kumuno kasano nga i-simplify ko na ito, basta ti kahit naasawan, no ipustam ti biyag mo, no itan mo ti biyag mo, no agbiag ka, tamamati ka nga adda ni Apo Dios ket duwa ti posibilidad tinaday ta nya namati ka nga adda ni Apo Dios ket adda nga person ni Apo Dios then you gain eternal life adda ti eternal life mo han ka nga mapan iti impierno nga agnanay na tuok tapod puno kayam nga adda ti Apo Dios ngamin kaso man nga han nga pudno kayam nga adda ti Dios ket ditoy lubong na nagbiag ka nga adda ni Apo Dios okay lang taawan mo tinaawan ken ka in fact for me okay lang nga ada ken awan ni Apo Dios idi namati ka ta it really changes the way you live your life now so nga you gain so nga may ti resulta na ken ka ngem no si kada tao nga han mo nga pinanunot han nga ka namati ken ni Apo Dios so nga nagbiag ka kastoy ti biag mo kastoy ti nararamid mo tan ka nga nga namati ken ni Apo Dios ket intuntugayam ada ni Apo Dios then you lose everything ya maawan ken ka ti eternal life mapan ka dyan piano kasi an mong yung trabaho iti panakisalakan mo tahan ka garon nga namati so ako na ni Pascal may mayat de jay mamati ngam jay haan nga namati nya so nga no siya ti ada panunot na mamati ka ta na pinpintas ti mamati ngam jay haan a mamati Pascal's wager na dito kat mesa para anti philosophy ado ti mang kikritises kanya na ado ti mang uyaw ito dito nga panagrasrason na ngam in-share ko dito ita kaslang barbaro man kunak tatay kat kunak idi panpanunutok kang i-share ko nga ta dito unuhaan kasi philosophy man dito ado dagiti nga mamati dito kaslang nga apay kas ti rason nga mamati ka kini Apo Dios ina nagrabaw a rason ngam this is for those who do not believe siya ka mamati han ko kasapulan dito idi pa lang mat ang namati ak ngam dito kat para kadagiti di mamati niya kasi mat ti purpose na ito kadagiti han nga mamati mapatamaan na ko ba da kayo di mamati nga da ni Apo Dios da kayo nga di mangibiyag iti kinakristyano nga pilosopo kayo nga no adula amin dita kung kunayo ti anak ti panpanunuton nyo remember warning ka na kayo
gaputan kayo mamati in kaso ngay nga pudpudno gayam nga adat niya po Diyos. Kat para kanyak siyempre mamati akso nga adat ti Diyos. Klaro dayta. Yung para kadagitihan na mamati. Tikarit kada kayo kat intuntungay nga kat adagayam ti Diyos. Then you lose everything. Di kayo mairanot, di kayo matmamati. Tati mamati mat kati maisalakan. That's the purpose of this Pascal's wager na haan ko ang kasapulan na ito'y naragsaka kong ti pamatik. Mamati ang kini Apo Diyos, ado ti rason. Ya, ado dagiti daduma pa nga reason gapo nga mamati kani Apo Dios haan nga gapo iti daytoy nga Pascal's wager nababado iti rason nga mamati ka. It is just a philosophical reason ya nga makatulong makatulong maka-confirm na nga agpayso nga may mayat nga amang di mamati kani Apo Dios nga jay haan ang mamati. No mamati ka kani Apo Dios okay lang nga adda iso na unawan. In kasong adda ay praise the Lord adda kan ka adati gungunam ang agnanayon na biyag sa dilangit kan mailisi ka iti agnanayon dusa sa impyerno. In kaso man namati-mati ak adani Apo Dios ket awan mo't kayam okay lang ta ito'y lubong kaputi pamati kini Apo Dios pinmintas iti biyag ko. So nga ore ipostak ti biyag ko, ore iwis ko ti biyag ko, iwager ko ti biyag ko nga pustadak ti biyag ko nga ipampusta iti daytoy nga iti daytoy nga pamati kini Apo Dios awan tinaawan kanya. Ngem, in kaso man na sikadehan nga mamati kini Apo Dios, kat intuntukot adagayam ni Apo Dios, then you lose everything. In kaso man nga sikadehan nga mamati kini Apo Dios, kan awan nga pwesto ni Apo Dios, awan lang. Ya? Awan tinaawan ka, awan tinaadaken ka. Iso nga rational way to live our life, no talaga ang adamot lang tipan panunod tayo, ken day sigurista tayo na no sigurista tayo a tao ket papati tayo ti panagbiag sigon iti panamati conviction nga adda ni Apo Dios nga ulit ka there will be 4 instances mabalin na mamati tayo nga adda ti Dios ken adda nga agpayso iso nga we gain everything yeah siya of course ulit pre magata tayo mamati ako 100% nga adda ni Apo Dios I do not need this Pascal's wager na iso nga gaputan matiak kasto tibiyag ko tata adan tubon ko na agnanayon abiyag sa dilangit. So I am good. Mabalin mat mamati tayo in kaso man ang namatiak nga da Dios kanawan mat gayam okay lang na okay lang kanyak ta awan mo tinaawan kanyak. In fact gapo iti dati pamati naragsak tata naragsak tibiyag ko tata kasi iti ko na ni Blaise Pascal niya naragsak ti mamati kini Apo Dios. Iso nga very rational ti mamati kini Apo Dios. In kaso man mat nga anak nga mamati tata no sakbehan nga namati tata ket adagayon ti Dios then I lose everything nga agbabawi ako ay sayang namati ako maiding nga adagayon ti Dios tapos pudnumot gayon nga adati sumini ko say adati babawi noon ka mamati kini Apo Dios ngem no mamati ka kini Apo Dios awan ti babawi na anay nga jay namati-mati ang kanya Apo Dios kat ibigayam ko ang katawan naman kalatang agbabawi ta nakita de resulta ti panamati kini Apo Dios ya ngem noan ka nga namati kini Apo Dios kat intunto adagan ni Apo Dios agbabawi ka niya in kaso mat nga di ka namati kat puno nga intunto madiskubre nga awan mat nagpaso ni Apo Dios awan lang awan tinawan din ka awan mat tinagin mo so kunan pas Blaise Pascal ti rational na tao, ti agpanpanunod na tao, ti wais na tao, amo na nga tinapinpintas na pilihan, kat gajay mamati kanya Apo Dios. Ulita, narabaw dati, baka makurnian pa iti kadumata nga nalalingat panpanunod, aware nga agpapada ti tao, but my point here is, for those who do not believe, nga nung isang pilosopuda niya, karitok na kayo, panunod ko nila ito inbaga ni Blaise Pascal, i-research nyo dyan internet, tapos mas maawatan nyo, kasi kiinbagana na tao na pudbunga ang panpanunot mabutnan kumadita ta he will lose everything nohan ang mamati. Okay kita tadagat inakmat ibasa iti Ebanghelyo para in tunubigat ulita ka in tunubigat ket isu iti solemnidad iti iuli ni Apo Jesus ket tema iti daytoy nga panagdidimog in tunubigat ket adda asibibiyag ni Jesus iti baet tayo. Adda asibibiyag ni Jesus iti baet tayo. Ti Ebanghelyo ket naadaw kasing surat ni San Mateo
Pasat 28, binatog sa 16, ingana 20. Matthew chapter 28 verses 16 to 20. Ito yung last part, iti Ebanghelyo ni San Mateo. Ito last part nga panusuro, last part nga na-experience da ni Aposos. Kunana, napan dagiti sa 10 ket maysa nga adalan ijay Galilea, iti bantay nga inbaga ni Jesus a papananda. Idi makita da ni Jesus, nagdaydayo da kenkwana, numan pa'y nagdwadwa ti sumagmamano kadakwana. Ima si ni Jesus ket kinunana, naited kanyak ti amin apan nakabalin ijay langit, ken dito'y daga. In kayo nga rod, kadagiti amin at tao iti amin ang lugar, ket pagbalinan nyo ida nga adalak. Bunyagan nyo ida, itinagan ti Ama, ti Anak, ket ti Espiritu Santo, ket isuro yo ida nga agtungpal kadagiti amin nga inbilin ko kada kayo. Naglagipen nyo nga daap to nga agnanayon kada kayo agingga iti panungpalan tinubong. Iti manapo ti Ebanghelyo para into nabigat yasta wala silunidad iti uli ni Aposos. Ulit the tema kunana may nagtindas dito yung tema adda asibibiyag ni Jesus iti baet tayo. Pinmanaw inmuli sa dilangit nga maapay nga kunana adda asibibiyag ni Jesus iti baet tayo. Kasanong adda kat pinmanaw nga rod na dahil iti misteryo na dahil dapat na maawatan tayo. Dahil iti aspeto iti pamati tayo kas Kristyano, kas Katoliko na maawatan tayo kama apay nga nagpakada ni Jesus nga pumanaw at kunaday tema tayo, kunaday ni Rosbasa na adda ni Jesus iti baet tayo. Kasanong dahil ta, pinmanaw nga rod iti awan dapat kuma. Hindi sumurad nga i-explain tayo, sumurad nga pagpanunutan tayo na kasanong nga ni Jesus kat adda iti baet tayo uray no inmuli sa dilangit nagtugaw iti makanawan ti Ama kaya sawan adda isuna sa jay so kasanong adda isuna ditoy dati dapat maawatan tayo iti daytoy nga intay pa nag-adal kadayta man iti intay explain kuno ibingay manamdama agpaiso daytoy na. Okay, so no dito man garod ket pasat iti pamati tayo na iso iti ipadpaduyak-yak tayo daytoy interambakan iti nubigat day iuuli ni Apo Isus sa dilangit. Lagi pa nyo iti panangipaduyak-yak tayo iti pamati kaapsat niya mamati iti Dios Ama etc. ket may panggap iti Dios Anak may panggap kini Jesus daytoy man ti intay ipaduyak-yak ina intay iti intay ibaga into nubigat apo ket ikararag yu daytoy ipaduyak-yak yu daytoy nga pamati the Apostles' Creed kunayo ket mamati iti sama manakabalin amin ano marso iti langit ken daga mamati met ken Hesu Kristo a pugpuntong anak na kinapo tayo at mao iti aramid ti Espiritu Santo ininak na Santa Maria Virgen nagtutok iti panagturing ni Poncio Pilato na ilansay iti krus natay ket naitanem imulog iti iyan dagiti natay nagungar iti may katlong aldaw inmuli sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti Dios Ama aman nakabalin amin agapunto sa jay nga umay mangukom kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay. So kakabsat ng Kristo importante ang aspeto iti pamati tayo daytoy inta ipaduyak-yak ket isuday iuuli ni Apo Isus sa dilangit nagungar iti may katlong aldaw ni Jesus sa inmuli sa dilangit iti may 40 days o patapulong aldaw ket nagtugaw iti makanawan ti Ama ket agapunto sa jay nga umay mangukom kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay into no second coming na intay i-explain detoy pagpampanunutan detoy iti intay pa nagsubli intay pa dumngag iti sumagpamano palagi. On your radio. Sa pagkatapos ng araw, Sen Linimer, ang pagod ay mapapawi, Sen Linimer, ang bawat hapdos, bigay ginhawa, kaibigan mo, ito'y para sa'yo, Sen Linimer.
hatid sa inyo ng SED Marketing Incorporated. This station is a proud member of the Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas, celebrating 50 years of serving the nation through responsible broadcasting. Para itinapintas ken nangato a produksyon timulayo. Agusar iti pinabaro a Detain M45 Neotech. Mas pinalain ken pinapigsa iti Detain M45 Neotech. Protektado dagiti mulayo manipod kadagiti na dumaduma nga sakit agapuanan ti fungus. Isu nga nakasigurado ti ado ken kalidad nga api. Uray no agtudo kalpasan ti panagumbayo sa nadagos a mahugasan taddan ti sticker na. Detain M45 Neotech. Nabayag a katulungan nyo iti panagrangay ti biag dagiti gardinero. Numero 1 pay laing padpadasen da atuladen ngem saan da akabailan. Detain M45 Neotech. All season, all weather fungicide. Iwarwaras ni Crop King Chemicals Incorporated. Agkatang gayon kadagiti Sukiyo a farm supply. WT 540 on your radio. Ag subsubli dito'y programa tayo adal pamati katoliko. Kahit no ada po ti saludsod yung i-text lang 0961-248-3856. Okay, tayo subyanan dito'y Ibanghelyo para ito nabigat, Ibanghelyo para ito nabigat. Kahit naadaw kasing sunod ti San Mateo, paset 28, uno binatog 28 pasat 10 minggana 20. Daytoy day istorya, daytoy day pakaistorya na ni Jesus binilin na dagiti disipulos na in kayo punyagan niyo da itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo isuruyo ida kunana. So daytoy nga celebration iti iuli niya po Jesus sa dilangit ket ulitag parte iti pamati tayo daytoy panang ipaduyak-yak to iti napasamak ken ni Apo Jesus parte iti inaramid ni Apo Isus. Idinagungar iso na, iti 40th day, maika 40 nagdaw, imuli iso na sa dilangit, kat nagtugaw iti makanawan ti Ama, kat umay sa jay, nga umay mangukom kadagit si bibiyag, ken kadagit tinatay. Second, the coming of Christ, ijay ang mapasamat, ti mauwagan ay universal judgment, as opposed to particular judgment. Yeah? Ura iti first reading kakabsat ken Kristo. The first reading kat na daw iti aramid dagiti apostoles chapter 1 verses 1 to 11 pasat maysa binatog maysa ingana sa ngapulo ket maysa binili ni Jesus dagiti pinili na nga apostoles sa inmuli sa dilangit kasla inulit na daytoy ibagbagamot lang ti ebanghelyo nga binilin na dagiti disciples na. So the first reading and the gospel reading talks about what Jesus or what Jesus did last nga naramis na after nga binilin-bilin na dagiti disciples na in kayo unyagan yung ida itinagan ti Ama isuro yung ida kasi tinbilin na sa inmuli sa dilangit na. So para kanya kat maysa nga napintas ngintay nga rod pagpanpanunutan kat daytoy inbilin ni Apo Jesus amoy kabsat no pumanaw ti maysa a tao importante di ibilin na ya. Importante para kanya na ibilin na ada ti agabrod nga ina bilinin na dagiti anak na importante ni jay pumanaw so nga importante ni jay ibilin na kasi ni Apo Jesus idi pumanaw ada ti bilin na kat in kayo nga rod kadagiti ada tao ti amin a lugar ket pagbalinan nyo ida nga adalak in kayo bilin na dagisto. Evangelization is very important. Evangelization is what is needed in the Catholic Church. So dito di bagbak at the introduction ko niya nga kasapulan tayo iti panangidanan ti Espiritu Santo tapno ibiyag tayo dito inbilin ni Apo Jesus. Dito nga bilin katan lang nga para kadagiti inmuno na a Kristyano. Amoy kabisat no kasati panagpanpanon tayo no dito nga bilin kat para lang kadagiti inmuno na a Kristyano. Awanan na matay ti Kristyanismo kakabsat ken Kristo. So dito nga inbilin ni Apo Jesus para kada tayo amin, para kada kayo nga agdangdangag, para ken ka ananang, para ken ka taxi driver, para ken ka nga manalon, para ken ka tatang, para ken ka nga anak, para iti amin ang Katoliko, para iti amin ang Kristiyano. Na dito iti rason no aping nga Kristiyano, may sa kadagiti rason no aping nga Kristiyano tayo. Ibingay tayo ti pamati tayo. Tano pudpuno nga convicted tayo, pudpuno nga namati tayo, pudpuno nga naragsak tayo iti pamati, ti tendency tayo
ti mayat nga panangipakita at datot namati nga paysukat ibingay tayo dito day kunada nga dito kon bubukudan ng gawis no pudno nga gawisan at wala sin puso di tendency at dapat i-share mo, dapat ibingay mo. So kasi man kaabsat ni Kristo ti pakakitaan nga datayo kat pudno at naragsak ti pamat tayo kat ibingay tayo. Awan itiragsak nga bukudan, awan itiragsak nga ikukulong, awan iti apoy wano silaw nga apan mo nga iduli nga kunani apoy sus no na-receive mo day silaw day tanga silaw dapat agranyag niya. So nga timasta nga pakakitaan nga datayo Kristiyano, datayo Kristiyano Katoliko nang naroon na kat sibibiyag di pamati tayo no datoy kat day ngay automatic nga i-spread mo. Kasi nga ti riknak day sa ti mapaspasama kanya ada times nga inspired ak kat ibingay ko na daytoy no apan ako pa seminar kat ibingay ko dito yung pamati karakaroon no inspired ako. Madawat lang nga day time nga madisdismaya, siyempre tao lang. Diyan mo day time nga kasla ako masadot nga mangibingay, wano agtok, wano mangitid iti formation. So kahit nasa one, in my personal experience, na napadasang dito nga at ti tao no talaga nga puno di pamati na di experience na kini Apo Diyos kat ibingay na dita. So diyan man ti inbilin ni Apo Sus. Kat kuna na pa dito, bunyagon ida, itinagan ti Ama, ti Anak, kat Espiritu Santo. Sama dito siguro nga puntos pagpanpanunutan. Dito nga panagbunyag, apay nga kuna ni Apo Sus nga masapol nga intayo kat mangbunyag. Na? Of course, ang amin kat mangbunyag, da kayong alay ko mabaling nga mangbunyag, yan in emergency cases laang, in danger of death. Regularly, kat ti mangbunyag, kat dikon, uno padi, uno obispo. Ya? Ngam tikat na sa wanda ito, para kada kayong alay ko, ket pabunyagan nyo, dagiti anak nyo. Importance of baptism and valid baptism, ti formula ti baptism, klaro-klaro dito na tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. So Trinitarian, talo iti intay inaganan no agbunyag tayo. So ti instruction ni Apo Jesus, Matthew chapter 28, bunyagan ni ida, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Hanlang nga itinagan ti Ama, nuri kat itinagan ti Ama, ket ti Anak, ket ti Espiritu Santo. So baptism very very important nga giimbilin ni Apo Jesus. Kada sawan importante dito para kanya na tatay lang kat nagistorya kami, kat may sa panag-istoryahan mi kat dagiti kano sekretary dagiti parokya ano minsan kat gakutan na mauwatan ti kinapateg dati nga bunyag kat kunana ay intuntong magpabunyag kayo. Haan ti bunyag kat importante, so the soon as possible no adati umay nga agpabunyag dapat mabunyagan ya. Adung itihan nga makaawat ijay first child policy na automatic nga no second child katan nga nakasardid jay nanang kantatang detang obing haan nga mabunyagan. So nga kakasidahan dapi man mabunyagan han nga ma-investigate no api nga nagkasardid tatang kinanang not free to marry what gayam no not free to marry jay parents amin nga anak na mabunyagan na siya kuma na kat nung isan kat gaputa ano dagiti makawawat itilintag ti simbahan isu na mismo iti mangibaga nga haan nga mabalin nga bunyagan. Haan nga kasi ti attitude tayo no mabalbalin bunyagan tayo ore na ti case na dijay kat disciplinary lang dijay ko na tayo nga first child policy kat kasi mo tayo bing awan basbasong na tayo bing dapat mabunyagan. Okay, so love for baptism, let us promote baptism because baptism is very important, it is necessary for salvation. Iso nga kunan ni Apo Jesus, inbilin ulit ka, pagpakada ni Apo Jesus, so nga inbilin na importante. Na kunan nga mambunyag tayo, importante ti bunyag. So para kada tayo Kristiyano Katoliko, importante Apo ti bunyag. Kunan na pa isuro yu ida nga agtungpal kadagiti amin nga imbilbilin ko kada kayo. So panang isuro iti amin nga imbilbilin, amin nga susuro ni Apo Jesus. Dagitoy inbilin ni Apo Jesus. Kat dagitoy kumadagiti itrabaho tayo, dagitoy mission tayo. No need to expound ditoy siguro klaro ditoy isuro yu ida nga agtungpal kadagiti amin nga bilbilin ko kaday. Amin nga bilbilin ni Apo Jesus dapat isuro tayo, iti ibiyag tayo. Kat tapno effective tayo kuna iti susuro ti inaasimbahan kada tayo masapol nga we are not only evangelizers, we are also witnesses. Anla nga mangisuro no diket dapat dagiti tatoy ket witnesses. Kuna ni Apo Jesus isuro yu ida, masapol nga isuro yu ida. So in the Catholic Church, importante apo ti catechesis, importante ti evangelization.
kadagiti inmay nga nagsem-seminar, kadagiti formation program para kadagiti katekista, amuyo daytoy. Inyunay unay ko nga ti panangisuro, ti panagkatekista, ti homily, ti evangelization, ti panangisursuro, iti lintag ti simbahan, sursuro ti simbahan, ti sasaw ti Biblia, sasaw ni Apo Dios, importante Apo daytoy. Ulita ka, dagito ngin bilin ni Apo Jesus, importante. So nga idi insuro, baga nga isuro yu idang agtupal kadagiti amin ngin bilbilin ko, importante daytoy nga aramiden ti maysa nga Katoliko, importante daytoy nga masapol nga aramiden iti maysa nga Kristiano. Okay, kabsat ken Kristo. Intay man basaan no ana iti bagbaga iti katekism, may panggap iti daytoy nga iuuli ni Apo Jesus. Ta adal pamati Katoliko nga ron. Ano pa kasano ba nga maawakan tayo daytoy nga iuuli ni Apo Jesus? Of course, the source iti teaching tayo like katekism. Ulito ka no katekism, libro Apo di jay ang nakaisuratan dagiti panursuro tayo. Iso nga dito igum-igum ko ta kat iso iti Catechism for Filipino Catholics. Iso dito iti adaptation, iso dito iti version ti Catechism for Catechism of the Catholic Church nga dito kat na-adapt sigon iti kultura tayo Pilipino. Ngayon tayo basaan Apo dito Catechism for Filipino Catholics, ada napipintas ti ibaga na isuro na may panggap iti celebraran tayo into mabigat. Kunana iti paragraph 649, the primary meaning of being lifted up. Ano ti kaipapanan na nga ni Apo Jesus kat naipangato in muli sa dilangit nga lifted up iso na. Ano ti kahit na asawan na ito, ada iti talo ka kahit na asawan na umuna kahit na asawan kat Christ exaltation. Dahil pan nakaigloria o no pan nakaidayaw ni Apo Jesus. Ya? No na ingato iso na, kasla di i-entron mo, kasla di iangat mo, kasla iti koronaan nga ari, di ba? Iangat ta, ilift ta, kasla di tugon ni Apo Obispo, di tugon ni Apo Padi, maingato day ta, natak no makikita. So, ti pan nakaingato, ti pan naka-exalt, kat iso iti pan nakapaidayaw ni Kristo. So, the lifting up dito panaka-iuli ni Apo Jesus sa dilangit ket nagtugaw iti throne na jay makanawan niya ket dito ket panaka-igloria non wano panaka-idaydayaw na. It is a sign nga iso na ket Dios iso nga maidaydayaw. So dito may sa kaipapananan no apay ni Apo Jesus ket nakita dagiti disiplos ken rambakan tayo nga iso na ket inmuli sa dilangit. Han nga naibaba, han nga naidimot, no di ket naigloria, naitanok, naitalop, naipangato. Ta iso nakat na nga to, iso nakat Diyos, iso nga naipangato. Ngayon man, tibagbaga dito yung Catechism for Filipino Catholics, na first nga meaning, dito yung apay nga rambakan tayo, iti iuli na Apo Jesus sa dilang. May kadwa kat sovereign authority, wano kangrunan at turay, na kada asawan, inbuli iso na, nagtugaw iso na ijay, adati turay na, adati authority na, may pakita nga iso na Diyos nga talaga, adati authority na over creation, adati authority na over the angels, o adati authority na over us, iso na kat ari, iso na kat agturay, iso na kat ada power na, adati authority na, adati panangituray na kada tayo, He is King, He is God. Nasa iti ka nasawan, idi na iuli ni Apo Jesus. May katalo kat power over all creation and history, panakabalin, ken bilag, iti sa nga parswaan ken amin na panawan basay iti ni Apo Jesus iso nga inmuri iso na kat nagtuo iti makanawan ti Ama ta iso na kat ada iti power na over all creation and history amin ang naparswa ken amin na tiyempo kukuana niya panakabalin ken bilag na iti sa nga parswaan. So baban iti iuli ni Apo Jesus sa dilangit ipakita na nga ron nga iso na ket dahil nga igbagbaga tayo, iti misa tayo, na takukwam tituray, ti panakabalin kandayaw, iti agnanayon, adinto agsaray. Nuhan nga inmuli ni Apo Jesus sa dilangit ket nagtugaw, iti tron na, kasla palpak day misyon na, kasla palpak ti kinadiyos na, kasla palpak iti amin-amin nga inbagbaga na. Ngamgapot, inmuli iso na, ket nagtugaw, iti makanawang ti Ama, ket amin pinmayso, amin nga naipato, amin na i-prophesy, may panggap kanya na, day kinadiyos na, day turay na, day sursuro na, kat na fulfill kakapsat ken Kristo niya. So nga, adakin kwa na ti turay, ti panakabilin ken dayaw, iti agnanayon adinto agsaray. So diya iti kay papanan na. Iso nga, importante rito, iuli Apo ni Apo Jesus sa dilangit kat nagtugaw iti makanawan iti Ama.
kunana iti John 8:28, when you lift up the Son of Man, you will know that I am. The I am kat, so di jay in baga ni Yahweh, in the Old Testament, iti sinarusod na tinagan na. Who are you? Kuna ni Moses kat, I am who am. Kuna ni Apo Susmat, iti John 8:28, no ipangato dak, no iuli dak, no umuliak, ijay nga mamonyo, nga I am. Kahit nasawan, ijay nga may pakita, nga siya kat ada turay ko, ada tidayaw ko, ada iti panakabalin ko, ta siya kat I am. Siya kat Diyos, in other words. Okay? So di ay, babaan iti panakayulin ni Jesus, may pakita, may sunakit, pudpudno a Dios kakabsat ken Kristo. Tanag napaan in muli kat nagtugaw iti pagtugawan no sino ti agtugaw ijay kat Dios. Okay, makanawan ti ama. Dati kayat na asawan ya. No nagtugaw ka iti tugawan ti Dios, iti Dios ka. Di ba? No tao ka agtugaw ka di pagtugawan ti tao ha. Ngam no sika kat Dios agtugaw ka di pagtugawan ti Dios. Umuli ka kat apan ka agtugaw di pagtugawan iti Dios. Nagtugaw iti makanawan ti ama, Dios ni Dios ama, kat isuna Dios man lang, at para tinagtugawan da isuna kat Dios. Dati kahit nasawan day meaning na dayto eh. Iso nga datayo Katoliko mamati tayo iti kina Dios ni Apo Jesus. Iso nga kunatayo tapukom ti turay ti panakabalin kan dayo ken diagnayon adinto agsara. Ikan kanta tayo dayto niya. So no makantayo dayto in tuno bigat uno kada agmisa kayo lagi pon nyo dayto iuuli ni Apo Jesus nagtugaw iti makanon ti ama naipakita nga isuna kat ada turay na ada ti dayaw na, ada iti panakabalin na, kas Dios nga awan pagpatinggaan na. Dito kay papanan na, dito rambakan to yung tunabigat. Iso nga kasi iti piyesta, iti Catholic Church, niya, halang ordinary nga piyesta, no dikat pakaadalan, iti pamati tayo, panakaiyam amo, no sino dito Dios nga intay daydayawan. At nagpintas dito nga rambak, iti Katoliko simbahan, ipalagip na, no sino ni Jesus. Ni Jesus kahit ko Dios, ada ti turay na, ada ti dayaw na, ada panakabalin na tayo na kat pudpudno a Dios. Ya? Nabasahan tayo mati CFC, Wano Catechism for Filipino Catholics, paragraph 650, kat ibaga na rito, the Ascension is also a saving event for us. Ti panakaiyuli ni Apo sa dilangit, kat makaisalakan kada tayo, para kada tayo. Ya? Nagpintas lagi ito'y gayam nga niya, ano gayam ti maadol tayo, ito rito iuli ni Apo Isus sa dilangit. Masapol nga umuli ni Jesus, tapno umay ti Espiritu Santo. Iso rito iti plano, ti Trinity. Plano iti Diyos Ama, Diyos Anak, iti Espiritu Santo. Taloda nga may masaad di Diyos, kanya-kanya iti misyon da. Nalpasan ti misyon ni Apo Isus, nagtutuok na tay, nagungad ti makatlungal daw, sa inmuli sa dilangit, nagtugaw iti makanon ti Ama, kat iti nagtugaw iti makanawon ti Ama, roll mo ten, tempo mo ten, the Holy Spirit, bumaba. Iso nga ada iti Pentecost. Iso nga nuhan, ngayon buli ni Apo Isus, han nga matungpal di plano na, apan nakaisalakan tayo. Iso nga masapon nga, muli iso na, ta parte data iti plano, iti panangisalakan, ti Trinity, ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Espiritu Santo, para kada tayo. Iso nga kuna ni Apo Isus, iti John 16:7, kuna na, nadenggan nyo dito, ibaga na, it is good for you that I go. If I go, I will send the Paraclete to you. Na may mayat nga amang nga siya katmapan, umuli sa dilangit. Tano, umuli sa dilangit, ibaon kunto iti katulungan nyo. Ti Paraklito na, iso dito Holy Spirit. So, no, hangin muli ni Apo Jesus, han nga bumaba ti Holy Spirit, han nga makompleto iti proseso, iti panakaisalakan tayo kakabsat ken Kristo niya. So, dito iti ibagbagana. The Lord Jesus was taken up into heaven and took his seat at God's right hand. The 11 went forth and preached everywhere. The Lord continued to work with them throughout and to confirm the message through the signs which accompanied them. Mark 16:19-20. Isu nga idiin muli ni Apo Jesus kat binabati Holy Spirit in natanggap da, naawat da ti Espiritu Santo, ijemot nga na-empower da. Isu nga significant, importante, kasapulan unay, dahito yung napasama kini Jesus nga umuli isuna sa dilangit. Paul also stresses this same active presence of Christ Jesus, who died, or rather was raised up, who is at the right hand of God, and who intercedes for us. Romans chapter 8, verse 34. So nga gaputa, adda ijay ni Apo Susan, kasla imagine ko lang kasulang ti igasta kami explain, ni Apo Sus, ti Savior tayo,
tapno isuna ibabaot na tayo, intercede, ag-intercede isuna kini Dios Ama kada tayo. Gabuta adda isuna ti makanawang ti Dios Ama, kunana siguro adto nga Father Dia, ka Dios Ama isalakan mo bendisyonan mo kasay. Kasay kunana Saint Paul ito na. So Christ Jesus who died or rather was raised up, who is at the right hand of God and who intercedes for us. Na? Isuna ti mangibabaet, na? Isuna ti way to the Father. I am the way, the truth, and the life. Siya ti dalan ti kinapunukan ti biag. Kung ada isuna ijayan, isuna iti mangikulkuldit nga isalakan ni Dios Ama datayo. That's my own way of saying it niya. Baka malidid siya nga. Kasi lang ti panang explain ko kung sa kin Kristo. Okay. Iti met paragraph 651 Catechism for Filipino Catholics. Kunana dito ikot adati upat basic truths of our faith nga maala tayo iti dito inte panangrambak iti uli ni Apo Jesus sa dilangit na adari iti maaral tayo nga number 1 kunana kat the ascension marks Jesus' exaltation into the heavenly realm of His Father. Ulitok number 1 kunana ditoy ti kano panakaiyuli ni Apo Jesus sa dilangit kat isu iti panakaitaluna ya isu iti panakaidaydayaw na iti makanawan ti Dios Ama sa dilangit napan isu na ijay nagtugaw iti makanawan ti Ama isu nga He is exalted ya His ascension marks His exaltation de panakaidaydayaw na panakaitanok na so daytoy ya umuno na nga lesson umuno na nga truths of our faith nga maala tayo maadal tayo iti daytoy nga iuli ni Apo Jesus sa dilangit. May kadwa, it does not separate Christ from us because as He promised, from heaven, He draws everyone to Himself. Isu nga dayto nga ti tema tayo into no bigat iti prayer meeting kadagiti ag prayer meeting kadagiti mga aramid iti awagan tayo nga swap Sunday worship without a priest ket in the absence of a priest ket ti tema yo ket adda as ibibiyag ni Jesus iti baat tayo. Ta gapuan ta dayto nga basic truth iti pamati tayo han gagaputan napan ni Jesus sa dilangit ket awan isuna ta in promise na dayta nya nga no adda isuna ijay han natoy liplipatan John 12:32. It does not separate Christ from us because as He promised from heaven He draws everyone to Himself. Isulti in promise ni Apo Jesus. So it is truth, it is a teaching nga ni Jesus could always present but through the Holy Spirit. In my previous formation kat kasuti explain ko niya ni Jesus ada ijay langit ni Dios Ama ada sa langit so kasanudan nga adtoy maban iti Espiritu Santo so dia iti inbaga ni Apostol umuliak ng ipababak ti Espiritu Santo kunana may katalo third since Jesus lives forever to make intercession Christ continues to exercise His priesthood since He entered heaven itself, that He might now appear before God in our behalf. Hebrews 7:25 and also Hebrews 9:24. Then explain ko tatay, isuna kat intercessor na. Kan isuna kat si bibiyag forever. So nga itutuloy na iti mangi-practice the priesthood na. Magdaydayo ko ni Dios Ama na ada isuna sa dilangiton ket ibabaet na tayo na hanga gaputa pinmano isuna ket awan isuna no He will continue to intercede for us He will continue to save us He continues to practice His priesthood para kada tayo para iti panakaisalakan tayo may kapat nga truth nga ibaga wano isuro daytoy nga ascension dayuli ni Apo Jesus sa dilangit according to the Catechism for Filipino Catholics ket isu daytoy number 4 the ascended Christ as head of the church gives us members of His body the hope of one day entering also into glory with Him. Kung kuna tayo nga ti simbaan ket mystical body of Christ ket ni Jesus iti pinakaulo nya no daytoy pinakaulo ti simbaan nga ni Jesus ket addan sa dilangit dat tayo nga members ngaron iti bagina one day ket mapantumod sa jay kaso iti isuro kaso iti palagip daytoy iya isasangat iuli ni Apo Jesus sa dilangit. So the ascension teaches us that since Christ is our head and He is already in heaven, in muli iso na sa jay,
datoy nga members iti bagina, iti simbaan na, one day, datoy tinamnama tayo, datoy iti hope tayo, we will also enter into glory with Him. Diya iti may kapat nga ipakdaar, may kapat nga isuro, ipalagip, datoy nga interambakan nga iuli ni Apo Jesus sa dilangit. Okay, ulitok na upat, number 1, the ascension marks Jesus' exaltation into the heavenly realm of His Father. Kaya sa 1, dito yung ascension, ipalagip na no sino ni Jesus. Iso na kat Diyos, iso nga nagtugaw, iti tugawan ti Diyos. Iso na kat Diyos, iso nga na italo, na ingato, tapno may daydayaw. Iti first nga ipalagip, dito nga, hindi pa nangrambak, iti fiesta, iti ascension. May ikadwa, kat haan na nga kayo nga sa 1, ibaga, nga gaputa pinmanaw ni Jesus, dito yung lubong, awan iso na. Haan, in promise na, John 12:32, nga ori adda iso na sa jay, then He will always be with us through the Holy Spirit niya, in promise na data. So, He is not separated from us. So nga, ti tema to yung tunibigat, Christ is always present. May katalo, since agbiag ngagnanayon ni Apo Jesus, DJ inaramin ni Jesus dito yung lubong, ngayon na ti bagina, tapno may salakan tayo, He practiced His priesthood, kat ijay langit, He continues to do that. He intercedes to the Father for us, tapno maisalakan tayo. Yeah? So, He continues to practice this. Hebrews 7:25, Hebrews 9:24. So, nga, may katalo nga kinapudno, nga maaral tayo, ito dito nga iulo ni Apo Jesus, kat ni Jesus, mangisalakan tayo, iso na ti intercessor tayo, iso na iti padi nga nangited iti bagina, dara na iti krus, ken tata, ada iti Eucharistia, kat ijay langit, He continues to do that since He lives forever. Na? May kapat, kat dito nga iulo ni Apo Jesus, sa dilangit, ipalagim na kada tayo, nga datayo kas miyembro iti bagina, iso na ti pinakaulo tayo, kat one day, this is our hope, kat mapantayo mat sadyay. Dagiti upat nga importante nga maisuro kumakada tayo, iti intay panangrambak, iti fiesta, iti ascension. Okay? So nagpinta sa po dito, ipalagip dito ascension, ina. Kat sabay kumakapsat kay Kristo, rambakan tayo dito panagpiesta, ito bigat. Intay lagipon dito nga basic truths, itay lagipon dito nga pinapudno, na naawatan tayo, sabi ko mata naawatan tayo, ina dito kat theology, dito kat naunod ang ipapanan iti pamati tayo kas Kristiano Katoliko, nga amin gayam nga raramilan tayo, amin nga piyesta tayo, kat ada dagiti maadol tayo, ada dagiti kinapudno, dapat na may palagip kada tayo. Dito nga iti panagrambak, iti piyesta into nubigat, no mapan kayo makigimong, no mapan kayo makimisa, sapay kumata maipalagip kada kayo daytoy, maibasa iti first reading, nga istoryahan na sa jay, nga ni Jesus, idi binilin na dagiti disiplos na sinmangat sa dilangit, nakita dagiti disiplos nga literal nga sinmangat isuna, nakuburan ti ulap kat naawan na tumangtangad na sa jay, kat nagparang ti duwang anghel ngin bagay nga apay nga tumangtangad ko sa jay, kunada kanya na. So that is the fiesta iti ascension. Napasamak na ito'y 40 days after the jay panapatay na, panagungar na. So di jay. Kat napintas iti ipalagip nga daytoy ulitaw ka iti pamati tayo kas Kristiano Katoliko. Iti daytoy ang napasamak, may palagip kada tayo, ani Jesus kat pudpun a Dios, ta nagtugaw iti makanaon ti Ama, nagtugaw iti pagtugawan iti Dios. Ni Jesus kat since iso na iti iso na kat agbiag nga agnanayon, kat iso na iti mangibabat kada tayo iti Dios Ama. Ni Jesus oray pinmanaw, haan nga na kahit nasawon nga awan iso na, ta in promise naman niya, He will be with us forever, baban iti Espiritu Santo. Ken, kas Kristiano, kas Katoliko, since iso na iti pinakaulo, iti simbahan kat mystical body of Christ, iso na, iti modelo, iso na iti pagtuladan, nga napan iso na sa jay, sabay kumata kasi matinamnamaan tayo. Nakita tayo, oray tayo nga nakita dagitin mo na Kristiano, napan isuna jay inmuli sa jay isuna i-proof na nga pudpudno nga dati eternal life, pudpudno nga dati heaven, pudpudno nga dati kingdom of God, imuna ni Apo Jesus ijay, so nga dati yung mamati kanya na sumurot to ijay kasi ipalagip na dito yung celebration. So nga bottom line, mamati tayo, mangnamnama tayo, ngayon tunto sumurot tayo, itinapanan iti mangisalakan tayo ni Apo Jesus. Dito iti kahit nasawan
daytoy ti nagpintas nga ipalagip na daytoy intay rambakan into no bigat. Agsubli tayo kalpasan iti sumagmamano palagip. The Green Haven Family Clinic and Wellness Centers, when no CMD Clinic, kat mangipapaay iti free fasting blood sugar, free ECG, kan free consultation. Para iti kanayunan nga impormasyon, kontakan laang dagitoy ang numero 0917-177-5008 wenno 074-424-3093. Ti CMD Clinic kat Masarakan sa Room B309 to B311, 3rd floor, Lopez Building B, Session Road, Baguio City. Adamot Branch Dayjay Room 204, DNL Building 2, Kilometer 5, Pico Road, La Trinidad, Benguet. Daytoy Picos, polycystic ovary syndrome ket may sa bukol ti ovary iti babae. Meron akong polycystic ovary. Right side ko nakita ng OB. Sabi, pagka hindi siya naagapan, nagiging cancer siya. Hindi nagkakaroon talaga kasi po sira po talaga yung menstruation ko. Dalaga pa lang ako, gano'n na ako. Tapos, nung pag-take ko ng panyawan capsule, sumasakit po yung tagiliran ko, nararamdaman ko. Mga ilang araw nagkaroon na po ako menstruation. Babasakan yung mga maruruming dugo, maiitim. Said Panyawan Capsule Plus, sumbat ti amin ang klase iti sakit. Okay, subsubli dito yung programa tayo Adal Pambati Katoliko, Catholic Faith Formation from the Diocese of Baguio. Kat tataman inakman mga ibasa kan intersongbatan na gito'y salsod-sod dagiti texters tayo. At ito nag-text dito yung kunana, good evening Father, masindihan pa ba J. Pascal Kendall Nubigat? Salamat. When masindihan pa, we are still in Easter season. Parte mat iti celebration tayo, iti panagungan ni Jesus dito iuli na sa dilangan. So that Pascal Kendall masindihan. Hante into nga sindihan, dito nga Pascal Kendall into no ordinary season. Into no malpas apo iti Easter. Na? Okay. So marunong sa lutsod. Ito'y kunana, good evening Father. Ada napasamak man nga agbaliw ti boses no agkararag lalo no Holy Rosary agbalin nga boses to ubing kat adan nakaibaga nga Santo Niño na ito'y man Father ti kayat ko nga malawlawagan no dawatek ti tulong ti Holy Spirit kat adda tayo nga agbaliw may sabada ito'y gift of tongue or whatever. Okay, dito'y kat agsalsalusod no kasamo ba dito'y apa nga DJ nga tao apa nga siyak lumisan kat kastoy gift ba daytoy una nya ba daytoy uno na day first kat di no grocery kat agbaliw ti boses na agbalin nga boses ubing kat ada tinimaga nga Santo Niño kano anya ba ditay kasano ba ditay purpuno ba ditay ana ti attitude ko nga Katoliko ijay nga susto ti advice ko ti Holy Spirit or ti ni Apo Isus Santo Niño man isuna han apo nga mang poses nya han nga mang poses evil iti mang poses demonyo lang ti mang poses demonyo lang ti aglugan iso nga awan iti nadyusan nga pinarswa wenno awan ti Dios awan ni Mama Mary han ngagluglugan neta ni Santo Niño han ngagluglugan neta dagiti angels and saints han ngagluglugan neta apay bawal iti doktrina ni Apo Dios bawal iti linteg ni Apo Dios ada tayo nga tao ket luganan iti anyaman dita nya why ana ti mapasamak iti maysa a maluganan masuspend di jay free will na kundi intellect na amoy ba no apay nga tayo ket mauawagan nga person gapu ta ada iti panunod tayo ken nakam tayo di maluganan nga tao maawan di jay kasla arig na binastos mo dinadaal mo di nakapinpintas nga creation ni God iso nga idi create na tayo ni God ti kangkang ronan ngintid na kada tayo ket freedom waya-waya tapno na waya ka masapol nga ada ti panunot mo ken ada ti nakam mo amang pili no anya ti kayat mo den naluganan awan ti panunot na awan ti nakam na awan ti choice na nabastos de pagka tao na kasla na suspende espiritu na so nga dakkel mortal sin iti aglugan mortal sin iti mang poses so nga ni Apo Dios haan na nga aramiden dayta
Isu nga kada tayo, Kristyano Katoliko, ti pamati tayo, once ada tinaluganan, amo tayo no sino ti mga raramid ita. It's the enemy of God. Ura no agpipretende ta, nga deta kat santo ninyo kayo. So nga, dear texter, kan dagiti maka-experience diretoy, antay ko mamamatpati, at ita nga nagsasao, iti ita nga kapsat nga tao, kat santo ninyo kano, ulitak ni santo ninyo, hanggang posposes. Antay ko mamamatpati ka dagito, ni Mama Mary, hanggang mang poses. Iso nga kadagiti mangibagbaga nga naposes ta ni Mama Mary, kat araramidan do ditoy, adati mensahe ta, haan apo niya, mortal sin, it is against the will of God, the possession, niya, ti aramidan ni Apo Dios, ti aramidan ni Apo Jesus, ti aramidan dagiti holy saints and holy angels, apparition hanga possession. What's the difference between apparition and possession? The possession, lumugan ka iti tao, lumugan ka iti dating obing, lumugan ka iti nga babae, tapno ada iti mensahem iti dadu mga tao, niya. Ti apparition, agapir kalata, takayam mat, niya. Agapir ni Mama Mary, agapir ni Holy Angel, kasla ni Saint Gabriel, nagapir ka ni Mama Mary, hanga masapul nga ng poses iti may nga tao, tapno kasauna ni Mama Mary. Haan, ita, bawal nga lord, itilintig ni Apo Diyos. Iso nga, the heavenly beings, dagiti angeles, dagiti sa santos, wano ni Holy Spirit, wano ni Apo Jesus, haan nga mang poses daytoy nga. So nga, dear texter, haan ka mga mamati, nga daytoy nga, nagbaloy ti boses na, kat nagbalin ka nga santo ninyo, daytoy kat haan nga pagpuno niya, haan nga mangluglugan ti santo ninyo, haan nga gluglugan ni Apo Jesus, haan nga gluglugan iti angel, haan nga gluglugan tapos adan kanong ti power na di tao. Again, the clue here is di Apo Dios, dagiti holy saints and angels, respetuon da ti pagkatao tayo, handa nga basbastusan niya, da tayo, create na tayo ni Apo Dios, kas tao. Ti difference ti tao kan animal, ti tao ada panunot na, ken nakam na, tapno ada waya-waya na, ada panunot na, ada de freedom na, ada de waya-waya na, nga mangpili iti aramidan na. Ni Apo Dios, respetuan na deta, tayo sungarod ti inaramid na. Ngam ti enemy ni Apo Dios, dagiti demonyo, dagiti evil spirits, kat handa nga respetuan ti tao, kaburbura da ti tao, so nga, mabalin nga luganan da, kat ag sa oda, ag kunwari da, nga isuda ni Santo Niño, isuda da sa Mama Mary. Yeah? Haan mo't kayan. Yeah? Dito'y second part iti question na, kat dito'y kahit ko ti malawlogan, no, dawatag ti tulong ti Holy Spirit, kat at the time nga, agbaliw ti boses ko, or whatever, give utang ba dito'y, Father, I am not sure, ulidak, agan-anad lang niya, taado nga dagiti na padas ko, uno nakita, uno na-experience iti tattao nga mamatpati da iti kakastoy, yun tuloy kasla nga isuntin nang iyaw awan kanyada. No, ti simbaan ti konsultaan, o doktrina konsultaan, panag-anad launay niya. So nga ti simbaan, han nga basta-basta nga mamati. Ta, mas delikado dyan namati ka, kat han nga putpuno, kaya ngem din siya, han mo pinati oray putpuno. Niya, dito yung tikabaliktaran de Pascal's wager tatay na no ni Apo Dios okay lang ya pasyente yung talaga nga ni Apo Dios ngam no kadag ito nga pambanag may panggabli tay gift of tongue or whatever uno dagito nga maposposes or whatever mas may mayat DJ haan amamati ngam DJ mamati ya ta kastoy ti mapasamak in kaso namati ka kathan maggan mo putpuno edi na isang makka nya in kaso haan ka nga namati ngem putpuno gayam okay lang ta haan mat nga baso tihan nga mamati ka dagitoy nya anyway ni Apo Dios adati paraan na ti mas delikado katoy agad-agad nga namati ka dijay iti narigat ya credulity iti Pilipino a Katoliko na kadang mo pati ka dagitoy nya nga ada kano ti kastoy, ada kano ti power na kasay. Mas narigrigat, mas delikado dijay nalaka mamatpati ka dagitoy bambanag ng dijay haan amamati. Mas safe dijay haan amamati na ng dijay nalaka amamatpati. So I hope I have helped you, dear texter. Dato next nga texter panana. Good afternoon po, Father. Tanungin ko lang po sana kung anong pangalan ay the building dato dagsulsun ayan na dijay pakaangayan Apo iti May 28 nga Pentecost. Dato'y Apo kat mapasamak ijay
in Bagaktatay, St. Louis School Center, dito'y Babati Cathedral, ijay social hall da ijay, wano di aula da ijay. Lakamat, solusodon nyo ijay, no ayan na da ito na. Siyempre, adon to timapan, basta da ito'y kajay Assumption Road, in between Assumption Road and da ito'y Cathedral. Dito'y mat ko na, hello Father, baka ada ma-i-rekomenda nga pagatangan ti Ilocano nga Bible ijay Trinidad. Salamat. Inbasa ko dito ita tapno mai-guide ko dagiti agbilbilok iti Ilocano a Bible na minsan kat narigat dito na minsan ada dito Bishop's House, minsan ada di parish yo. So the best thing is i-check yo na ada di parish yo, ta ada dagiti parishes ang mangilaklako apo iti Bible nya. So masulsuro ni sa jay tapos sa sideg orayan mga paris, mas importante sa lusuram na katikista, baka nailawan nga adanta apo iti ilaklako da nga Bible. Noawan mo, kaso may kayo dito'y Bagyo, iti St. Paul, wano dito'y Bishop's House, wano dito'y Cathedral, damagan tayo ako niya. Tanusan kat adamot. Okay? So, dito ba, ibasa nga nice kat texter tayo from somewhere. Ako ibasa no, sa dino tayo na, oray na yung kabel na to'y na. Good PM Father, salamat iti May 8 updating catechism seminar. Ado unay iti naadal mi from you. Makapatignay iti wagas mo ken kanayon nga matamtamaan kami. Makapa-encourage launay Father. Damagak man jay may panggap iti speaking in tongues. Dagamin ti kausat nga Katoliko ngay ket no i-pray over ti masakit when no adda problema nga ngay ket ag speaking in tongues ket han mi maawatan sa mi mat nga sabot nga Tagalog wenno English. Damag man Father na mamati kami ba ijay wenno saan i-on air mo Father day radyo no rabi ta adu iti kayad na malawlawgan iti daytoy. Thanks much Father from blank parishioner. Okay, kung ti solution na dito experience na kano ano pa dati papananda kat ada daytoy na ag speaking in tongues. Siguro praying in tongues dito na sa balde speaking in tongues can praying in tongues. So I don't know na amoy ko sa dito nga ket medyo divisive ada dagiti papari nga okay kanya na ada mo dagiti papari nga agan anat tayo ta delikado kasi ti approach na. So nga very divisive dito ket na sa one ada dagiti okay lang ada dagiti haan mat nya kadagiti exorcist kanya da haan na talagang mabalin na tanusubyanan tayo dagi inmo de Pentecost tinapasamak iti Pentecost iti pinmabada yung Holy Spirit tinapasamak kanya da they were gifted with tongues tikat na sa wundi jay siya kat Ilocano ak makasauak iti Tagalog tapno no mapanak iti place na Tagalog ti sauda iti maikasabak di jay ebanghelyo kadakwada kasi ti kahit na sa wanti speaking in tongues na han nga di jay han nga mauawatan na tanya nga sirbinan man mauawatan ti purpose na no apay nga ibin mabada is Holy Spirit kadagiti first Christians kat ada ti gift of tongues da tapno maikasabada de sa sao ni Apolos tapno maipakaawat na nang baliktad mo ditoy na tahaan yung mauawatan na nga sirbinan no sak the Holy Spirit apay nga apan ko balbaliwan data sa una data kat karkaro kit di nga gulhon na da kayo na so it's a contradiction. The Holy Spirit is a spirit of wisdom, understanding and knowledge. Iso ti iten na nga confusion ngam ti resulta na kada kayo kat confusion. Idi first nga Kristiano idi naawat that the gift of the Holy Spirit kat they were speaking in tongues ti resulta na kada tao kat na-amaze da namati da naragsakan da tama kun kuno ay apay nga dagita nga tataw kat handamot nga hanmi nga kakailian dita ngam apay nga makasaoda iti pagsasaomi nagmayatan so maawatan da klaro di ikas kasabada di jay iti gift of speaking in tongues. So nga daytoy kabsat nga sitwasyon yo I don't think para kanya kat agan-anad tayo kasi no Holy Spirit data haan nga source of confusion ti Holy Spirit source of understanding ti Holy Spirit niya. So nga no ti resulta na kada kayo kat makapa-confuse, makapadadaal, makapadismaya, wano aneta, haan nga kasi ti is Holy Spirit niya. So nga agan anad tayo mat kuma. So nga no tayo mat kuma day adakas toy na, hanto nga ipalubos nga basta-basta laang. Amoy ti suro ti simbaan kuna na kat test the spirit niya. Kan nga gaputa ada na experience mo kastoy kat inaklon mo nga dagos na pride mo din dyan ng isan. The best way no agpa-advise kayo kumatipadi kat i-reject pay
tanupod-puno nga nagapuday ta kiniapod Dios ore i-reject mo intunto adanto manen nya gamin kaso no demonyo ko tinangka mo kayat na neta nayon na neta mas mas papapintasan na neta indurukan na deceive ka kasi so nga ti safer nga aramidan no adati ka kastoy kat di haan nga basta-basta nga patyan nya ulitak ti advice iti Biblia ti advice iti pamati tayo kat kunana test the Holy Spirit kakabsat ken Kristo na test the Holy Spirit. Okay, adapay direto dado mga nagsulsod kat insurat tayo niya napanak ka nagpa-seminar iti Lagawe kat congratulations kada kayo ta Lagawe idi napanak nita at sanggasat taawan ti time ko idi so nga hangko na sumbatan piman dagito nagadu nga sulsod da iso nga ito radio station man inak ibasa hopefully nga dumdumeg ti sumagmamano ka na kuha na tapas lang makonsensya hindi nabasag dagito nga sulsod da importante mat piman dagito nga sulsod nga magabot awan ti time ko idi kan ko nga sumbatan so nga inpo ka adamat ti radio program ko ken dagito mat nga sulsod yo kat makatulong ka dagiti dadto mga Katoliko so nga ibasa ko na ijay kan sumbata ko ijay so dito yung verse nga nagsulsod kunana if I heard it right or correctly that when a person dies he or she is judged immediately so if that is the case then there is no need to pray for the dead kunana dito okay nagpintas dito sulsod so nga inbasa dito agpaso kasla no ararikan kasla agpaso dito niya dito iti Protestant way of looking at it na no ti tao no natay kat immediately gayam kat na judge isu nga napan gayam isu na iti impyerno no napan sa dilangit nya no napan day purgatory no napan day ay napapanan apay ngay pala nga ikararakan adamat ten isu na iti napanan na amoy ti kakabsat kada tayo nga Kristiyano Katoliko dito iti pinaka-critical nga masapol maawatan tayo tapno maawatan tayo no apay nga tayo nga Kristiyano Katoliko kat ikararagan tayo dagiti minminatay tayo dito iti diferensya na kadagiti haan nga Katoliko kadagiti kaabsat Protestante the concept of purgatory nga nibasar iti second book of Maccabees nga isuda awan din siya iti Biblia ta idi nga rod sinmina dagiti nga Protestants kat inikat din nga 7 books kat may sa 7 books kat day libro iti second book of Maccabees so nga hantoy ko mapag-aapaan dito nga doktrina dato yung Katoliko, mamati tayo iti concept iti purgatory. Iso nga ikararagan tayo, dagiti minminatay tayo. What do I mean? Nagpintas dito panangi question dito yung kapsat. No, dekada tayo nga Katoliko, kat mamati tayo nga no ti natay, kat na just adagos, dito kung nato nga particular judgment, kada ito ti kanasawan ti particular judgment, ti tao namatay immediately, not after 1 minute, not after 1 day, not after 40 days, no di kat immediately ma-judge isuna no ayan nati papananan no hell di adda jay hell no heaven idi adda jay heaven ngam ada tayo nga Katoliko gamin adda di kun tayo nga before you go to heaven ma-purify ka pay wano ikarong pay di jay temporal punishment mo due to sin napakawan di basbasol mo ngam temporal punishment na haan nga eternal punishment kat ikarong pay sabali temporal punishment sabali ti eternal punishment. Ti eternal punishment kat punishment dagiti tao nga namati, nga nagbabawi, nga nagkonfesar. Ngam ti temporal punishment uray na dagsen ti basol mo na nagbabawi ka kat nagpapakasi ka kini Apo Dios kat maisalakan ka ngam in the name of justice kat ikarong paya daytoy nga basbasol mo. Ija iti concept iti purgatory. Iso nga numatay ti tao uray mapan sa dilangit according to our doctrine ket ikaro na paya sa di purgatory no 1 minute nga ikaro na ikaro na no 2 days 2 days no how many days or how many years we do not know hante amono kasano kabayag and that is why we pray for the dead hante nga ikarkararagan gaputa ida hell wano gaputa ida heaven ngam kasano nga amo tayo nga da iso na di hell, wano da iso na di heaven. Awan magti pakakitaan. There is only one way. No nakanonize deta nga kapsat iti o nakanonize na amo ti ket as ti nakanonize no indeklarati Katoliko a simbahan through the Pope na daytoy ket sigurado nga da sa dilangan indeclare tayo nga saint. Ket ditoy Pilipinas duduwalang apo iti Pilipino nga nagdeklara kuno na nakanonize nga saint. Iso da San Lorenzo Ruiz
ken San Pedro Calungsod. So nga duwa lang apo iti Pilipino nga hantayo nga dapat ikararagan ta sigurado nga adada sa dilangit. Da San Pedro Calungsod ken San Lorenzo Ruiz. Kasi na so amin nga min minatayo ikararagan tayo ta baka ada ijay purgatory. Kat nabayag mo ten Father kat ituloy-tuloy lang ta. Ijay nga da mas may mayat day sigurado ngem day haan. Anyway iti doctrine tayo, iti pamati tayo, day karkararag nga ikarkararag tayo, iti sacrifices tayo, dagiti misa nga intay celebraran para iti minatay tayo. Kat no in kaso man nga day tagayam nga ikarkararagam kat adamot ten jay langit, adamot ten gayam jay hell, di jay grasya na day taga ka panagsakripisyo, day panagkarkararag mo, panangimismisam, kat maipan ijay makasapol iti kararag sa di purgatorio. So we always say, and for the poor souls in purgatory. Kasi na, so I hope dito nga nag-question, kat naging klaro dito. Medyo confusing nag-question. Patay ko na yung mat nga namatay ni tao kat madyas, hindi na panon dyan langit, hindi na panon dyan impyerno. Ngam kada tayo gamin, adati concept iti purgatory, kunada awan da tayo dyan Biblia, aday term nga purgatory awan ijay Biblia. Kung nabasahan to yung the second book of Maccabees ni Judas Maccabeo, inkarkararagan na dagiti soldado na. Apay, gabot na mamati iti panagungad dagiti natay. Ya? Ngem, agkararag na panide Temple of Jerusalem nang isakripisyo kadagiti an animal kadagiti papadi ijay para iti panakaisalakan wano panakapakawan or purification dagitoy nga natnatay nga soldado na. No ni Judas Maccabeo kat namati nga ijay impyerno ken langit lang ti papanan dagiti minatay na. What's the use nga apan pa lang ag sakripisyo day Temple of Jerusalem tamno ikararagan na dagiti natnatay iti gubat nga soldado na. Da insay iti para kada tayo ang Katoliko. So we keep on praying for our beloved dead. Okay, daytoy met sa marano kunana. Can we not confess directly to God in all sincerity and honesty, especially if the sin or sins is or are shameful and that the priest knows us? Yeah? Dito nagpasuti dilema dagiti dadtumong apparition or dilema dagiti dadtumong tattao. At daka iti may sa parish, may sa tipadi, kat mabain ka kanya na taam-amuna ka, siguro sekretary na ka, katikista na ka, wano ka pamilya na ka, or whatever na amoy iti isursurok may panggap iti daytoy. All the more no friend mo siya nga pari, dapat siya ti pagkompesaran. No mabain ka nga magkompesar, it only means that you are not sincere or humble enough na amin naman nga basol kat nakababain nga agpaiso niya ngam no mamati ka iti power ti confession ag-confess ka oray sinno ang pati niya malagit ko tuloy di jay iniwasan na ni Paris Christ na imbay nag-confess ito yung katedral niya kat isimbrot iso na di confessional box kat irugin na ag-confess niya nakita na ni Paris Christ na mo ti ada yung nagti-confessional box niya so damorong ilisdisyam day padi damor pa nga iso na niya o dagiti stories nga di nga padi ti pag-confess talakay hanang makatungag kasi or di jay tapno foreigner hanak nga amo say na haanin niya han nga kasay kaslay nga ti labas na tuloy ket compliance check ti pamayat ket di ket adati talaga nga confessor tayo nya so nga siya adati regular nga confess kanya ulito din baka di ti confessor ko ket ni friend ko nga ni Father Brilliant so siya ti confessor na so nagpintas day regular no sino may mesa day pinili nga confessor mo ta amo na di state mo amo rin nag-regress ka o nag-progress ka ta kasi ti role mi nga pari de agkon-confess ka na kami kat kitaan mi niya so ano DJ regular nga agkon-confess ka niya kun nakat ni apay ngay dapat kasi dapat kasi day in advice ko di apay ngay gasta na kin markaro mo tan so nayon nak day advice ko kuno tulungan dito nga tao ta tapno maiwasan na DJ nga basol DJ ti one advantage of confessing to a priest na kami nga papadi na train and ideally supposedly sabay kuma taday padi kat amuna iti mangigayad amoyo ni amoyo dagiti dadto mga papadi nga nalaing nga mangigayad kadagiti akon confess dakol nga tulong dagiti sa Santos ten ni St. Faustina Kowalska natulungan iso nagapupan dagiti confessors na dijay so
St. John Mary Vianney niya isuna talagang well-known confessor apay nalaing nga advice nalaing nga mag-pray over nalaing nga agpa-confess iso nga dagiti apan ag-confess kanya na matignay da ma-inspirada kan ma-advisean da kat agawid da kat kaputan na advisean da mayat DJ in baga ni St. Mary Vianney kanyada iso nga agbalbaliw da sumingpot da mamati da so hantayo nga iyalang-alang hantayo mabalin nga ibaga nga ni Apo Diyos lang ti pagkonfesarak mabalin mata hantayo mat iparpalit in the Catholic Church. By the way, we are not preventing na ora siya directly every time I pray directly I pray to God na they ask amoy DJ ask tapno kompleto kuno ti kararag to masapol nga ada DJ nga kinds of prayer adoration confession thanksgiving and supplication so i-adore mo niya po Diyos agkumpisar ka kini Apo Diyos agyaman ka kini Apo Diyos dumawat ka iti bendisyon kini Apo Diyos so parte iti kararag tayo katoliko is direct prayer to God asking for forgiveness. So haan nga dakas no ag diretso nga agkonfesar tayo kini Apo Diyos ibagbaga ti Biblia dayta nya kan arami den tayo dayta agkararag tayo ket kumidaw tayo iti kaasikan pamakawan ni Apo Diyos every time nga makimiso tayo di ba sakbay nga tuloy tayo ket agkumpisar tayo kun ato agkumpisarak iti Dios Ama Ama nakabalin namin sunod ti nagkumpisaran tayo ni Dios Ama Ama nakabalin namin so it is a wrong it is a kaslang wrong madi nga panakaawat nga datayong katoliko iparpalit tayo iti direct confession to God. No, we are encouraging you should pray every day and ask God to forgive you na dapat agkarkarag tayo siya every day every time I pray I always begin Lord managpaso na apadi niya anak na ikari taoray padi kat adamat latat pagkamkamaliak so Lord be merciful to me a sinner. So agkumpisarak every day, every time nga agkararaga. So we are encouraged to pray directly to God and ask for His forgiveness, to confess directly to God. But at the same time, because it is a great help to go and confess to a priest, because that is sacramental confession, the vertical confession, can horizontal confession. Nag-confess ka kini Apo Diyos, ngan kunamat ni Apo Jesus, na ada kay sa ngwan ti altar kahit mo ti kararag kini Apo Dios ngam nalagit mo nga ada iti nakurang mo iti karuba mo whatever mapan ka agsuri kanya na apan ka agkonfesar kanya na confess your sins to one another kunana ni St. James so haan nga dakas iti agkumpisar iti maysa ken maysa karkaro iti padi na dapat agsuri tayo dapat agkidaw tayo iti pamakawan ni Apo ti simbaan ya tati sinaktan tayo edi nagbasol tayo anlangan ni Apo Dios no the mystical body of Christ which is the church and the priest represents the church na kasi iti concept na Apo iti confession so dear kapsat nga nagsalusod ket nakitak detoy dilemma ti dilemma ket kasano nga mapanak kompisor kini Paris Pisco ket kababayen amunak kababayen nga agpasungam amom ti experience ko nga padi no amok di at confess kanya kaslang matat siya dapat day tayo makasangsangit takta pinon day ito yung tao gapu iti pambati na nawatan na iti pambati na so nga oray close kanya siya pinagkompesaran na oray kasjay kababa hindi in confess na so all the more na the inspire all the more na tinarimaan ko iti panang-advise ko kanya na kan panangikararag ko kanya na kanda kami nga papari amuyo ada iti seal of confession. Da kami nga padi kat in bagami di siya in confess ti tao kada kami that can be a reason for us tapno maikat iti kinapari. Iso nga no ada ti padi nga amuyo nga nangi baga o nangi share iti nangeng nga confession nyo, idarom nyo, ngay darom ipulong nyo iti obispo because this is a serious sin. Na malgi po di Amerika ini nga kunada nga they confess the criminal de padi tapno rumor de kinapuno kat dapat de padi kat ibagan haan no bawal din siya dapat malgi po de professor po di even in gun iti gunpoint na ora no kunada ibagam de in confess na siya nga criminal wonohan patayan na ka nga padi ka no haan mo ibaga ori patayan na kami dapat haan mi nga ibagbaga kasi ka stricto iti seal of confession kanda kami never nga dapat i-just me kung nagbalbaliw iti
panangkita mi, relasyon mi, iti nag-confess kada kami. No inaramid mi di jay, we are betraying the grace of baptism. Iso nga hanto yung agbuteng, hanto yung agbain. Yeah? In fact, when you confess to us, namamuda kami nga papadi, friend na kami, kat inmay kayo lata nag-confess kada kami, ulok kababa in the confess you are affirming our priesthood. Makapatas deta, maka-encourage deta, kada kami papadi. Yeah? Okay, awanan ti time tayo, kat ito yung give us dito yung programa tayo, kat Happy Fiesta, iti Ascension kada kayo. Nagsa ka pa nag-fiesta, iti iuli ni Apo Jesus kada kayo, para into nabigat. Inti agkararag, katagyaman kini ako Diyos, iti nagan timang kintianak, iti Espiritu Santo, Amen. Gloria, panagyaman, panakaitanok, iti in kami subli, ipangatukin ka o Diyos sa masa de langit, pudpud na Diyos, may mesa Diyos, sikati dayawan mi, kat ita, pagyamanan da ka. Inak man, ikalkararagan o Apo Diyos, dagiti nagdengig sapay kuman, o nyaman tinadengig na, makaitid ko iti panakalawlawag iti pambati ka na kuwara, kat mabangaran da, naragsak da, ang mga ibiyag iti dito yung pamati, nakapinpinta sa pamati Apo Diyos. Sabi ko maprotektaran da kadagiti aramid iti enemy mi, iti demonyo, iti evil spirit, magsursurisog, magdadadaal kada kami. Bumaba ko kadagbati iti espiritu kadagiti nagdangeg o Apo Diyos tapno when o Apo Diyos kat ikanda iti grasya iti panakaawat panakamukin kinasirib tapno may biyag da iti puno ang pamati. Again, O God, sigati may gloria, tanagyaman kami, napumutang ken Kristo, anak mo, ken Apo mi. Amen. Itinagan ti Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo. Amen.